Deputadu na'in 55 aseita, ba ami. Se ita haree didi'ak iha istória prosesu sira sa'e mai. Polítika ida iha Parlamentu Nasionál ne'e, ne'e atu dezvia de'it opiniaun públiku. Atu dezvia de'it opiniaun públiku. Ho razaun saida? Ohin partidu A, B, kuandu sira opozisaun sira la aseita. Mas mai fali kuandu sira bankada governu sira aseita. I situasaun ida-ne'e akontese iha Parlamentu. I sira ne'ebé mak ohin aseita, uluk la aseita. I sira ne'ebé uluk aseita, ohin la aseita. Mas kareta parese sira hotu-hotu uza, depois de hola. Tanba ne'e mak ami hanoin katak ida-ne'e ne'e ita atu dezvia de'it opiniaun públiku, mas espesifikamente sira hotu-hotu konkorda atu kareta paradu. Agora, kestaun manutensaun ba ami, ita-nia, ita bele mai de'it ho razaun ida. Transporte públiku ne'ebé nia movimentu kada loron, liuliu iha ita-nia munisípiu sira, hanesan Viqueque, mai Dili, Ermera, to'o agora. Sei bele movimentu hela, tula pasajeiru sira bá mai. Ha'u la hatene deputadu sira-nia fiskalizasaun ida-ne'e loroloron, ou semana ida dala ida, ou fulan ida dala ida.